Sandro. Kedamtang nilitum tarikin koi ratro. Arni kamar di sorong kepatu aklamalong. Koloni konstituensi komiti penpatir piponci labangso kepatu aklamalong APSLC mas joining labangso meeting padoji pulo lapen kenilitum tarik rep ni SP office lapen DC office tame labangso order bangke johang lo sita labangso order bangke nang cancel kot lo lapen ke tariking ingkoi rapho anong we bangke Hauraghat OC Monjit terang niliphan isi notice nang pilo ladak luring tipi IC wang pensi niliphan labang so notice bang nang pa jirkang lo labang lahen lo ho labang so notice bang ke ladak nang itung tariking ko ira trokar niya bang ke kamar te sorong ke patsu aklam lo bang ke meeting bilong li ulam pensi niliphan nang tukang lo lapen ki kopi pon lo punili arjudun lo lapen galang litung pulo je karbiang long ke 144 CRPC labangso ke jari do aposi labangso ameting abang ke bilong lilo pulo lapen ke nilitung la kamar di sorong ke pathu aklam long bang ke dode dedlo lapen harmon club long nilitung la kejon man chingwai chom chom ji kusi labangso ke chingrum dolo hala bangso ke chingrum long sitame neli tuma phan nang plung pun lo meeting dak dulong le kusi amasi nili hem nili sopo ta ningkan sirkep la puson ke chok amasi la bangso birthday dal sorni do lamasi volta mathanili hala bangso arada tuma phan nil la bangso birthday program along sikat dok we phan cewan thulap lo lapen ke nilitum kapre kaluhi tum phanta constituency kapre constituency tum phana chopalo lapen central committee phana chopalo teksona thakse nilitum APSLC central committee JI kathar sitame wangbo mahut manjalong sitame alang lia phanang khang dun lo lapen ke long ni dalong sitame lang khang dun lo lapen ke rong logor long penabang ke pang thek agari nomor plate kabe hala bangso agari pensi kathar sarphan picha nang kuri dun lo labangso picha nang kuri dun bom alang litum sidame gari nang pang tang si ladak phuluni high school la gate theng no an wangsi hala bangso pang thek bongo sina madang te RSS atung banghini kathar sara pinang dun si labangso aget high school aget long ans tame nang dun flut lo lapen ke niltum kaddo kabe gopi choy ma puthur paksi hala bangso dim an pali dun lo kathar sara phan bangke hala bangso bongo sena lo labangso police otuma mukha kene ponja phana bangsi alang lia phana bangke kachisik lo amati nilitum kaddo kabe ladak nilisopo birthday program along kachetong rada tuman thur paksi aladagan dun lo lapen alang lia phan wan det si pajok dun plot lo jula poson si labangso RSS matang te bongo sina tuma phan bangke ilitum inglong so khe phan labangso kachesong labangso along ria phan labangso we kimia farman khe farman labangso kachesong along genang patikuk dun ja phan bangsi hala bangso bongo sina manang te RSS lapen law and order tum sitame la puson si nitum phan labangso melong nang tum pradun dudlo lapen ke langdam puludang te jongsi ahok hak karbiang longar lo jongsi 144 CRPC jongsi effect nangji puludang te niltum APSLC song phantong effect bong lo karjung nemi alam thebang do koklo kedam tang langdam lo nang niltum dak phuluni dui nong tum jilong tariking koi rapho la boro tum batho hala bangso adhormo ke kroyatum hala bangso ketalon arni matang tela bangso meeting arni sitame neletum phuluni constituency
jangbra killing si tame halabang so meilong chitong dun tangte halabang so meilong ke pipolo labang so 144 CRPC ke effect filuma nile karju kang tunga bangkala hello lapen ke tariging koira throk siarni Joy Singh Doloi Udutiram whole along 1 day eat morcha labang so training abang ke people si bilong lok lo law in order tum halabang so amelong ke people che chardun de det lo hasi ahok hak law in order tum jong si labang so kelang cari peace labang so monsama phan claim back ji pulante labang so ini tum APSL si aphan labang so law in order tum 144 labang so nangajari chot bangke chokche dadji arona teng langdam pulodang te ladake law in order tum mangsi labang so a situation bangke create ja phan bangsi lapuson a homoisa wan rong lo mapusi nilila nang litum labang so press pen bangke kuntung ke law in order sitame labang so sayong si claim bom pulodang te kumane ABGP atum han ke palom bom kumane regional manang ke APSLC atum han ke pasik sak bom pulodang te kebangjar nia bangke labang so putha ka bangke rat tum sitame kroi verwe daji law in order pan sitame arona teng pen ingsai ponang kokpo asi nangli tum media theng no nili labang so lama bangke pache thang tung lo manang te kadok awe tame chini ye phan sila bang so alam the bang nili pinia bang nangli tuma phan hang pon lo lapen ke democracy along ria pot minaksi ladaka bangke komania political party to may meeting ke do komania to may meeting ke do pubang ke ladake wang wedet nangji ade litum a constitution amasi dakke democracy country pinak lo ke along ri pinak lo ke pulodang te ladak bangke may meeting ke do dharmo alam ke jethan mane kopene ame so ke do mane kopene awareness kipi lapuson na bangke litum chikham khidet nang ji ahok yong si law in order tum labang so kang sai wek ji pulutang te kidam tang labang so Joy Singh Doloi Udutiram whole along taringin ko ra throk si arni people si halabang so 1 day eat more cha tum labang so training long people onte halabang so me long pasik sak dun de de lapen ke taringin ko ra pho arni দুই নং তোলজি লং labang so batho a dharmo ke kroya tum halabang so meilong people long tamte em kangbra killing ke halabang so meilong dun long lokke asi nili karju alam phe bang ke la henlo asi li tuma phana bang ke jatnon labang so inglong so phan labang so ili tum ke sik sido la phan nangke pa phuk je phan bang si Assam government matang te law in order matang te